Bonswar e byenveni pour lot progranm News Extra. Ozordi nou progranm espesyal pour lazournen Konstitisyon. E parey zot kapab vwar, ozordi nou deba pou deroul otour moniman Lavwa Lanasyon, kot enn bann eleman sa moniman i paz preanbil nou Konstitisyon. En moniman ki ti ganny inogire isi dan Peace Park le 17 Zen 2008, kot 2008, tenm nasyonal ti Nou Konstitisyon, Lavwa Nou Nasyon. E avek nou dan progranm i Ziz Gustave Dodin, i Msye Ziggy Adam, i Msye Daniel Bell e Madanm Nicole Tirant-Girardi. Bonswar e byenveni pour partisip dan nou progranm. E petet premye kestyon ki mon ava demande, ki relevans Konstitisyon dan nou lavi? Me mwan, mon krwar ki Konstitisyon i sa liv lareg ki permet nou sosyete marse. I enportan pour sa, i donn nou pa zis nou drwa ek nou responsabilite, me osi tou sa bann, i met an plas tou sa bann striktir ki en nasyon i bezwen pour li fonksyonnen. Sa ki enportan dan sa Konstitisyon Trwazyenm Repiblik, se lefet ki nou'n revwar met drwa fondamantal, drwa imen ladan. E sa i enportan, akoz dan Konstitisyon avan ti napa. Mwan, mon vwar li konman senpleman en keksoz ki dir kote nou konmanse, kote nou fini. Mon vwar li konman en referans, tou keksoz i kapab retourn ziska Konstitisyon, tou lalwa ki vin apre, e ensidswit. Mon vwar li konman fondasyon, ou kapab dir, en keksoz ki neseser pour konmanse. I nou lalwa fondamantal, e tou bann lezot lalwa i bezwen mars sorti dan sa Konstitisyon. Okenn lalwa ki al kont sa bann provizyon Konstitisyon i pa kapab valid. Alor, sa i nou labaz lo ki fondasyon lasosyete i ete, e bann lalwa ki reglemant lasosyete i sorti dan nou Konstitisyon. Nou konnen ki pour fer Konstitisyon Trwazyenm Repiblik, ti annan en komisyon ki ti ganny elekte, e Ziz Dodin e Msye Bell ti lo sa komisyon. Petet ki ti zot vizyon letan zot ti pe antre pour zot drafte sa Konstitisyon? Bon, ti annan, an prensip, a sa letan, ti annan de pli gran parti ki ti ganny reprezante lo sa latab Konstitisyon, kot, pour drafte Konstitisyon. Alor, sa, nou vizyon petet ti en pti pe diferan, me selman nou tou nou ti pe get lavenir Sesel a ker. Petet dan nou fason, nou ti pe get li lo en labaz, parey toultan nou ti dir, en labaz en pe sosyalis, en pe lazistis sosyal. Mon pa pe dir ki lot kote pa ti pe get li koumsa, me zot ti pe get li atraver en lot mwayen. Petet Msye Bell i a kapab pli eksplik son vizyon. Me pour nou ti plito lazistis sosyal, met bann eleman sosyal, met bokou keksoz sosyal dan nou Konstitisyon. Msye Bell. Wi, nou, sa ki enportan dan sa Konstitisyon, se ti fason nou ti regard li. Nou ti pran Sesel, nou ti met li dan le konser de nasyon, lezot nasyon. E ti annan en denominater komen ki nou ti anvi annan ek lezot nasyon, se ti la demokrasi and the rule of law. E bon, e tou son bann zengredyan ki al avek. Donk, enportan pour nou, nou ti le fer sir ki si nou ganny en Konstitisyon, fodre i annan sa eleman demokrasi. Nou ti sorti dan one party state, e tou dimoun, menm bann ki ti dan one party state, ti war ki ti neseser pour nou antre dan multi-party democracy. Donk sa ti enn bann eleman moter ki ti fer nou ganny en serten konsansis pour nou al ver sa. Nou Konstitisyon, it was not homegrown, mon bezwen dir laverite. Se en Konstitisyon ki'n sorti en pe dan tou lezot pei ki annan sa keksoz ki nou ti pe rode. Pei Lafrik, Lazi. E se sa ki'n fer ozordi ki nou ganny en Konstitisyon ki fer 25, 26 an, mon krwar, ozordi? 27. 27 an. 27 an ki ankor pe debout. I pa vedir ki i parfe, me lo la ou kapab travay, ou kapab modifye, fer adapte keksoz pour ki i vin selon laspirasyon du peuple. Sapit 3 nou Konstitisyon i koz lo bann drwa fondamantal e osi laliberte pour nou sitwayen. Eski zot santi ki sa bann drwa i vreman garanti dan Konstitisyon, ouswa eski Seselwa i konpran vreman bann drwa e bann laliberte ki zot annan? Mon krwar bokou plis dimoun ozordi i konpran gran liny keksoz ki annan dan Konstitisyon. Gran liny, zot drwa, me pa son detay, pa son prensip. Parski ou vwar, ne serait-ce que ler ou tann dimoun koz o size zot drwa pour zot, sa deba lanmizik, par egzanp. Zot annan zot drwa pour zot zwe zot lanmizik, zot annan drwa fer zot tapaz mannyer zot oule. Ou vwar pour dir i en mank deza konpran ki ou drwa, wi, ou drwa i dan en sosyete kot i annan lot dimoun osi, ou pa tousel dan sa sosyete, donk ou drwa ou partaz li avek lot dimoun. Donk se toultan vwar sa milye kot ou drwa, konman nou dir, toultan nou dir, ou drwa i aret la kot drwa ou vwazen i konmanse. Donk mon krwar i annan ankor kantite keksoz ki fodre nou apresye, fodre nou konpran, e sa se en kestyon ledikasyon. Me dan son gran prensip, mon krwar nou annan bokou plis konpetans ozordi, kapasite pour konpran keksoz ki nou drwa ki nou annan. Petet Msye Adam konman en zenn. Mon vwar ki sirtou dan se moman ki nou ete la, e pli vit, e pe mars dan en fason pli vit, dimoun pe pli konpran ki zot annan drwa, e si ou kapab soulinyen, ou pou koz lo laliberte lekspresyon, ki en keksoz ki vreman, ou kapab dir, pe vreman ganny egzerse, laliberte lekspresyon. Me selman, depi en perspektiv, en lot perspektiv, nou bezwen enkli en bout responsabilite osi ladan. E i annan, kot ou drwa i egziste, i annan posibilite pour abiz sa drwa ki ou annan. E ler ou abiz sa drwa, i fer ki lezot dimoun, zot ganny deprivasyon lezot kote. So, mon vwar i en bon keksoz, dimoun pe konn plis zot drwa, parey mon dir, sirtou laliberte lekspresyon, me selman, nou bezwen vreman atansyon ler nou pe servi nou bann diferan drwa. Zis mon a pran legzanp kot lakour, i annan en kantite, en gran logmantasyon dan bann kes konstitisyonnel ki ganny anmennen kot lakour, sirtou lo dernyen ler. So, sa i montre ki dimoun, e plis dimoun pe konpran zot drwa. Zot pa pe zis konpran, zot pe met li an aksyon. E i pa vreman fasil, par egzanp, pour zis fer en keksoz, e sa dimoun pou al gete anba, i pa pou al lir anba Konstitisyon, me ler i pou apros en avoka, i pou ganny eksplike, i pou dir, anmenn, met mon drwa an aksyon, anmenn li an kour, e nou a ganny en desizyon laba. So, mon krwar, apre sa kantite lannen ki'n pase, plis dimoun pe konpran ki mannyer i pou egzers son drwa, i pa pou zis dir mon annan drwa dan Konstitisyon, me selman i egzerse e i fer sir kot i byen, i pou bezwen ganny lazistis. E sa ki enportan osi, se ki pour ki sa bann drwa i ganny egzerse, fodre bann enstitisyon i fonksyonnen. E fodre sa bann enstitisyon i fonksyonn byen, dapre Konstitisyon. Ler enstitisyon i fonksyonnen, sa dimoun ki annan son drwa, i merit konpran ki mon annan en drwa dekspresyon, me mon pa kapab abiz mon drwa dekspresyon. Akoz si ou abiz ou drwa dekspresyon, i annan lenstitisyon ki la pour kontrol ou, pour monitor e menm pour sanksyonn ou. Donk, i enportan ki bann enstitisyon osi i ganny regarde dan sa ka, dan sa soz. Alor, sa ki enportan dan tou sa la, ler ou gete parey msye in fek eksplike, se ki i annan en eleman ki enportan, se ledikasyon. Ou pa kapab fer dimoun konn zot drwa si zot pa'n ganny sa nivo ledikasyon ki neseser. E mon war ki pli ale, sa nivo ledikasyon pe ogmante. Ledikasyon, pa inikman lenstriksyon dan lekol, mon pe koz ledikasyon osi kot lakour. Marmay, dimoun i en pe pli konsyan ki ler ou annan ou zanfan, ou bezwen edik li avan ou anvoy li ganny enstri dan lekol. Vwala. E parey Ziz Dodin in mansyonnen ki bann ka kot Lakour Konstitisyonnel in ogmante, kot bann dimoun petet zot in santi ki zot drwa in ganny abize pour zot vin rod rekour avek Lakour, petet konman Ombudsman osi tou, eski i annan bokou plis dimoun ki vin kot ou, ki pe dir petet zot drwa in ganny abize or vyole dan en fason? Definitivman, i annan en gran logmantasyon dan ka ki nou, mon resevwar dan biro, ki pa zis, mon krwar sa ki fodre nou, parski mwan mon travay se pa toutafe parey travay Ziz Dodin, kot dimoun i ava anmenn zot, sa labi Konstitisyon, sa labi zot drwa direkteman kot Lakour Konstitisyonnel. Mwan, pour mwan, i plis en pti pe lo kote ladministrasyon, ki mannyer gouvernman, le servis piblik, in fer son ladministrasyon, in fer son management, son departman, son minister, kot in afekte drwa sa dimoun, in afekte sa dimoun dan en fason ou en lot. E la mon vwar de plis an plis i annan en vye fason fer, en vye fason fer kot nou toultan fer keksoz san lareg, san ki nou konnen nou menm ki mannyer nou fer keksoz. Souvan ou fer keksoz parski ou'n vwar fer apepre koumsa, donk ou kontinyen fer li. E souvandfwa i arive ki sa fason fer, li menm li, i pa bon. I pa bon parski li, i vin en labi drwa sa dimoun. Me la, problenm se pour fer konprann sa bann minister ki sa ki zot pe fer i mal. Se la kot ou annan, kot mwan mon santi i annan en kantite rezistans, en kantite dekalaz ant kot zot devret ete e kot zot ete vreman. En travay long alen pour mwan se sanz sa, pour aranz sa, pour ki zot menm zot, zot konpran pour dir, mon pa en lobstak dan zot travay, me mon devret en led pour ed zot fer mye, ou amelyor fason ki zot fer pour fer keksoz mye. Nou reste lo sa bann drwa e laliberte ki Konstitisyon i garanti. Annou pran drwa a en landrwa pour reste, parey an Angle dir right to shelter. E i annan bokou dimoun ki krwar ki pour zot ganny en lakaz, i pa en drwa, me i en privilez. Petet ki zot panse lo la, Msye? I annan keksoz ki enportan dan Konstitisyon. Konstitisyon i ekri de fason, ler i pe adres sa dimoun. I dir a person oubyen a citizen. I annan serten drwa ki eksklizivman pour citizen. E i annan drwa ki dir pour a person. Now, a person is a citizen. No, a citizen is a person, but a person is not necessarily a citizen. The right to shelter is reserved for citizens. Par egzanp, drwa ledikasyon, drwa citizen, drwa pour sekirite sosyal, e i annan ankor drwa health, se bann drwa ki'n rezerve pour bann sitwayen. Donk, ler nou get li dan sa kad koumsa, ou vwar en pti pe ki bann konstitisyonalis, ki de Konstitisyon, i le donn son sitwayen en pe plis, pa privilez, me son drwa menm. Li i war sa konman en privilez, me se son drwa. Efektivman, i montre sa diferans ant drwa sosyo, ant drwa sa ki nou apel sosyal, tou sa drwa lakaz, shelter, ledikasyon e leres, e drwa fondamantal, human rights, right to life. La, right to life, right to liberty, sa se pour tou dimoun. Tou dimoun ki lo nou teritwar, a en moman done, i annan toutafe drwa pour li pran sa drwa abra son kor, parski i pour li. Sa lot drwa, konman Msye Bell i dir, i rezerve pour sitwayen parski i en drwa sosyal. I pa toutafe parey. E mon krwar sa i montre byen sa distenksyon ant sa de drwa ki a permet dimoun pour vwar drwa fondamantal, li i pour ou, coûte que coûte, whatever you do. I la. E son limitasyon, i limite, vreman limite. Lezot, nou kapab limit li par rapor a serten keksoz ki byen kler, byen evidaman, me i pa otomatik ki ou pou ganny li. I ganny met dan en serten fason, dan en serten plan pour kapab benefisye ek li. Petet si mon pou sey enterpret sa kestyon parey ou'n demande, konmsi eski ou pe dir si sa drwa, right to shelter, eski i pe dir koumsa ki ou drwa pour annan en shelter, oubyen eski i pe dir koumsa ou pou bezwen ganny provide en shelter? Sa petet en keksoz ki dimoun petet i anvi konpran, petet Ziz Dodin i kapab eksplik nou dan bann letan ler i drafte, me selman en keksoz, no matter what ki son larepons, en keksoz bezwen gard an tet touzour ki i annan en konteks ki diferan, which is time. Time i touzour pe sanze, e at that time, sitiasyon ki nou pei ti ladan i totalman diferan avek konmela. Savedir nenport ki larepons ou kapab ekspekte, i bezwen touzour an konteks, en diferan konteks right now. So, mon krwar swa i en matter of adapte, en matter of updating, oubyen zis mars parey i ti pe marse, e Mon pa konnen, sa i depan lo ki dimoun i panse, dimoun ki annan decision making power. Wi, petet zis en ilistrasyon, petet i a ilistre sa byen. Par egzanp, si ou annan ou later, ou annan drwa pour ou annan ou later, gouvernman pa kapab zis vini pran ou later. Alors, ou pou vini devan Lakour Konstitisyonnel, ou dir, be, in acquire mon later san okenn rezon, e Lakour pou dir rann li son later. So, sa i straightforward. Me si ou annan en drwa to shelter, i aplik diferaman. Akoz ou pa kapab prezan vin devan Lakour, dir, mon bezwen en lakaz, gouvernman i bezwen donn mwan en lakaz, e Lakour pa kapab dir, donn li en lakaz. So, i annan bann drwa ki i la, i ou drwa li, me selman i annan bann mekanizm ki bezwen ganny sivre avan ler ou kapab enjoy sa drwa. Tandis ki i annan serten drwa ki ou pa kapab tous ditou. Konman ou touse, i annan son reperkisyon e i annan en desizyon. Alors, i annan sa bann diferan kalite drwa ki nou bezwen gete. E nou bezwen get li dan son konteks, e ki mannyer i kapab ganny aplike. E sa ki enteresan dan tou sa, se ki sa drwa to shelter, drwa sosyal, i pour sa dimoun ki resevwar, me lenstitisyon ki merit donnen, i war pour li en obligasyon. Letandi sa obligasyon, i en pe, ozordi ki nou war, gouvernman i anvi fer lakaz pour tou dimoun. I pa kapab fer pour tou dimoun, me i dir ou i pou fer tou mannyer pour li sey fer. Tou gouvernman ki pou vini bezwen fer parey. Tou gouvernman ki vini pa pou kapab aras Social Security, akoz i deza la. Donk, i en drwa kot sa ki ou'n gannyen ou garde, mon pe koz ou bann, konman, bann dimoun ki benefisye, e sa ki pou administre pa kapab pa donn ou. E se sa kot sa i vin en drwa ki dan letan e dan lespas, i evolye en pti gin, me ou pa kapab pa donnen. Ki ou kapab fer, se kategoriz sa ki ou pa pou donnen, kategoriz dimoun an fonksyon zot laz, an fonksyon zot bezwen, an fonksyon zot andikap, me still, ou bezwen donnen. Nou get pour lakaz, parey, nou war sitiasyon lakaz, mannyer i ete. Gouvernman i bezwen fer plan pour donn lakaz. Tou gouvernman anba Konstitisyon pou bezwen fer sa. Mon pa konnen si zot pou kondannen pour fer, me selman zot bezwen fer li. E en lot drwa ki garanti anba nou Konstitisyon i right to privacy, ou drwa pour annan en lavi prive. Nou'n vwar avek leksplozyon medya sosyal ki petet sa, nou vwar ki dimoun pe vin en pti pe iresponsab, petet pe ekspoz keksoz lavi prive dimoun. Petet ki zot krwar i devret ganny fer pour edik dimoun ki vre sa i, konmsi ki sa i en drwa ki zot devret respekte anba nou Konstitisyon? Ziggy. Premyerman, mon krwar dimoun ki pe, wi, i annan de kote. I annan dimoun ki pou ekspoz privacy zot prosen, me selman i annan dimoun ki ekspoz son prop privacy. E sa i en keksoz ki ou pou war partou. Menm si ti napa medya sosyal, i still egziste. Mon krwar dimoun ki konpran ki sa i vedir privacy, e zot konpran sitiasyon kot privacy ganny vyole oubyen i zis ganny ekspoze koumsa. Zot bezwen konpran ki deza, konmsi mon pe dir koumsa zot pa konpran e nou bezwen fer zot konpran. Mon pe dir koumsa zot bezwen deza konpran. Akoz ler ou pe koz ou lavi prive, ler ou pe koz ou'n al lekol isi Sesel, ou'n aprann mannyer pour koze, ou'n aprann mannyer pour tipe lo medya sosyal, i en keksoz ordiner pour ou konpran ki sa ki la, i pa en lavi piblik, i pa en lenformasyon piblik, sa i en keksoz prive ki konsern en dimoun oubyen de dimoun oubyen en fanmir. I en keksoz ki dimoun sipoze konpran la. Mwan mon krwar i bezwen vin lo kote enforcement. Savedir, nou pa pou kapab kit sa responsabilite selman dan lanmen endividi piblik. Sa responsabilite bezwen vin en pe lo ledo ladministrasyon nou pei antye. Savedir, i bezwen kler, i annan reperkisyon sitiasyon kot ou pe abiz, ou pe vyol privacy en lot dimoun dan okenn fason. E se sa, eski zot santi ki i annan ase ki pe ganny fer pour, mannyer nou dir, deal avek sa bann dimoun ki pe fer sa? Mwan, fransman, mon pa krwar, sorry, mon pa krwar i annan ase, akoz, rezon akoz mon pa krwar i annan ase, akoz i difisil dan en lemonn teknolozi, vreman difisil dan en lemonn teknolozi. Mwan, mon krwar sa i devret self-regulatory, akoz i vreman difisil pour ou kapab, par egzanp, relye drwa privacy avek drwa pour lenformasyon. Akoz bokou fwa zot close kanmarad. Akoz sa dimoun ki pe rod lenformasyon, i kapab sa lenformasyon i prive pour serten lezot dimoun. Me i annan osi de ka kot si en dimoun, par egzanp, en politisyen, i met son lekor deor, i dir dimoun vot pour li, i en bon dimoun, i en bon karakter, e dimoun i ganny lezot lenformasyon ki i lekontrer, e i le fann sa lenformasyon pour montre. Me alors, ki mannyer ou kapab mannye toulede ansanm? Eski ou dir pa donn sa lenformasyon, akoz sa dimoun i annan son drwa to privacy, oubyen ou dir, be, sa dimoun i dan public face, e i pe dir avek dimoun, mon onnet, mon tou keksoz i koumsa, alors, la, en lot dimoun pe dir lekontrer, les bann dimoun zot menm deor, parey mon dir, self-regulatory, deside zot menm lekel ki zot pou krwar, lekel zot pa pou krwar. Of course, i annan limit. Si ou fer keksoz difamatwar, i annan lalwa pour sa. Alors, la, sa i a ganny take care of. Me pour dir gouvernman met en lalwa ki pour dir, OK, i annan serten keksoz ou pa kapab fer ditou. Mon krwar sa i pou defet son lekor. Akoz la ou pe regle lafason ekspresyon, ou pe regle lenformasyon ki kapab al dan public domain. Mon antyerman dakor avek Ziz Dodin lo la. Mon krwar ki sa kestyon, si mwan personnelman mon santi pour dir mon drwa a mon lentimite, mon privacy in ganny afekte, mwan ki devret pran sa lepa pour pourswiv sa dimoun ki'n afekte mon drwa. Mon krwar donn sa posibilite, konmsi mwan, mon diverz mwan avek sa responsabilite, mon donn sa gouvernman pour fer li pour mwan. Personnelman, mon krwar i pa en bon direksyon ditou, parski efektivman, i difisil pour gouvernman li devine ki si ou pe ganny afekte par sa bout lenformasyon. Se zis sa bout lenformasyon i personnel vreman, donk i zis ou ki konnen si sa i afekte ou. Prezan, si ou krwar pour dir i difamatwar, ou pourswiv sa dimoun, ou anmenn li ankour, ou ganny ou domaz, ou sorti la. Kekfwa, sa ki nou pa pe fer ase. Nou annan nou en konsep dan drwa sivil osi ki zisteman i koz osi se drwa, the right to privacy. I fondamantal dan nou kod sivil, ki vedir ki en drwa sivil ki mon kapab pourswiv ou, ki ou'n afekte mon drwa, si mon anmenn en kes sivil kont ou, mon demann domaz. E la, ziz li, prezan, i annan sa de dimoun devan li. I annan sa ka, i annan sa dimoun, sa lenformasyon, e li prezan i a triye, parski ou konnen, i annan en kantite kes ki'n ganny anmennen par lepase dan lezot ziridiksyon, pa dan sa ki pour nou, kot dimoun in pourswiv parfwa en dimoun piblik, in pourswiv en dimoun pour sa right to privacy, e kekfwa in sorti la avek 1 roupi domaz. Parski, wi, sa prensip in ganny aksepte pour dir vreman in afekte son drwa, me ki dimal in fer li, pa bokou, parski i deza en dimoun ki viv dan domenn piblik. Alor, se sa ki mank nou dan nou sosyete. Nou pa ankor devlop ase sa kalite ka koumsa. Napa ase sa kes right to privacy. Byen evidaman osi, nou gran difikilte ozordi, se ki nou, nou pe koz magazin, portre, sinema, petet en progranm lo SBC. Ozordi, nou annan en nouvo lenstriman ki vin fer en kantite dezord dan nou sosyete e nou napa lareg pour nou deal avek sa. Sa ki fodre vreman nou met latet ansanm pour trouv en lot fason ki mannyer nou pou fer fas avek sa, parski la ou napa okenn kontrol lo sa dimoun. Sa dimoun, parfwa ou pa ni konnen kisennla, en fake profile, i enposib pour ou konnen kisennla ki pe larg sa bann lardon partou kot i ale. Donk, sa keksoz ki fodre nou, en nouvo refleksyon pour deal avek en nouvo keksoz, en nouvo konsep. Fodre ki nou gard nou lekor osi kont sa move tantasyon. Me move tantasyon ki annan ler ou dan ladministrasyon, donk ou drwa pour li zwe avek. Par egzanp, si Konstitisyon i donn ou en drwa, e ou demann, pour zer sa drwa, ou demann a ladministrasyon organize pour fer tel keksoz. I riske, posibleman, i al dan en ekse, kot ou perdi sa drwa. Donk, parey de entervenan ki avan mwan, Ziz Dodin e Madanm Gérardie, in eksplike, zafer ki arive, se ki nou bezwen regle sa keksoz ant nou menm, sivilman. De fason sivil, fer li ki si ou'n tap, pour tou keksoz i annan son pour e son kont. E lazistis i la pour sa. E trwazyenm enstitisyon, se lenstitisyon ki fonksyonnen pour fer lazistis desid sa. La i a war si i annan, ki ou'n al en pe tro lwen, si ou pouvwar ou'n abize, e tou sa ki lot la regle. Me nou pa kapab les ladministrasyon ot fer lalwa pour sa, o risk de perd zot prop drwa. I annan en proze pour senplifye Konstitisyon pour fer ki tou dimoun i kapab konpran li. E an se moman menm, mon konpran Konstitisyon i ekri dan tou le trwa langaz, nou langaz ofisyel, sa i Kreol, Angle avek Franse. Eski zot krwar pour dir dimoun Sesel i pe pran sa loportinite pour zot rod zot en Konstitisyon, pour zot kapab met zot ofe avek Konstitisyon Sesel? Msye Bell. Si mon pou reponn li, mon reponn li koumsa. Dimoun i pa enterese konn Konstitisyon an antye. Dimoun, ler i ganny afekte, i le konnen lo ki pwen ki'n afekte son drwa konstitisyonnel. I pa tro enterese ki ler i pe war sitiasyon, en lot in ganny tape, i enterese ek sa serten drwa partikilye dan sa Konstitisyon. Par egzanp, sa ki pase dan Lasanble, fonksyonnman, pa tro tro enteresan, me son drwa personnel i pli enportan pour li. Me i vre ki ler ou get li globalman, i annan lentere pour zot konnen si keksoz, si bann lenstitisyon pe fonksyonn byen. Mon krwar dimoun pli ale, zot vin pli konsyan ki enstitisyon ki la pour annan separasyon pouvwar, ki annan enstitisyon ki la pour pouvwar, pour monitor les uns et les autres, pour fer sir ki keksoz pe al byen, checks and balances, sa bann dimoun i veye, e sa zot enterese konnen pour war si sa keksoz pe marse. Sa i enportan. E sa osi, i fer ki i rann lanasyon vivan. Akoz nou pe war ki mannyer nou Konstitisyon pe ganny enterprete, ou pe ganny practice. Mwan, mon krwar ki problenm avek Konstitisyon, se son langaz, byen evidaman, son langaz i dan son versyon angle, ki son versyon orizinal, i dan en langaz ziridik, en langaz lalwa, ki menm souvan, avoka li menm, li ganny problenm pour li konpran sa. Donk, i difisil, wi, i difisil pour konpran. E ki annan en senplifikasyon, e mon krwar i annan plizyer ki'n ganny fer, Madanm Amesbury, mon konnen ti'n fer enn, Msye Georges, mon krwar osi in fer en lot. Parski nou'n vwar ki ler nou ti fer nou versyon kreol, i osi konpleks ki sa versyon angle, i osi enkonpreansib, mon ava dir. Donk, antan ki en zouti, si ou le vann li konman en zouti, konman en liv pour en zouti pour dimoun, mon krwar pa si sa pou marse. Mon krwar ki son senplifikasyon, se vin vreman konman Msye Bell i dir, se ler dimoun i oule konn egzakteman en keksoz ladan, me se sirtou ki mon oule ki tou dimoun i konpran son diferan eleman, parey mon ti dir taler, i vin, i pa zis en kestyon drwa, i en kestyon tou sa bann eleman, tou sa bann enstitisyon ki fer nou Larepiblik. E pour nou mye konpran, fodre absoliman nou kapab apresye sa ki Konstitisyon i prevwar pour li, pour sa keksoz. Me sa ki mwan mon ti ava pli kontan vwar dan lavenir, se plito ki sey sanz Konstitisyon, ki nou reflesi lo sa bann lalwa ki'n prevwar. Kaziman tou lenstitisyon, kaziman tou seksyon dan Konstitisyon in prevwar lalwa ki pou ganny met an plas pour fer sa, pour fasilit sa ki li pe dir. E mon ti ava pli kontan vwar nou konsantre lo sa bann lalwa ki ava ed Konstitisyon fer son travay mye. Parski sa bann lalwa, nou kapab sanze fasilman, bokou pli fasilman, ou sanz li par en senp mazorite dan Lasanble Nasyonal. Konstitisyon li menm, i annan son mwayen ki in met an plas pour ou kapab sanz li. I annan bout kot ou kapab sanz li avek de tyer mazorite Lasanble ki pe vot an faver, ou fodre i al kot nou lepep, lepep ki pou swazir. Sa mon krwar i ti ava en fason pour fer nou Konstitisyon pli modern, pli azour, pli kapab swiv sa bann nouvo keksoz ki nou annan, si nou konsantre selman lo lalwa, lo sa bann lalwa ki vin ed li, plito ki rode ladan ki nou pou al sanze. Mon partaz sa ki Msye Bell pe dir, anefe, mon krwar i natir imen ordiner pour ou enterese avek sa bout ki afekte ou. okenn swa ki ou pe al fer oubyen okenn keksoz ki ou pas ladan. I parey en manual, en keksoz ou aste dan lakour, en washing machine, ler en bout pa bon ladan ki ou al vreman gete, konmsi kote ki mon kapab aranze. Mon krwar senplifikasyon Konstitisyon i pou bon pour ed sirtou popilasyon ki pe vini, ganny konpran en tre zenn az ki annan ladan, and ki i vedir pour nou. Me selman an menm tan, mon vwar ki as nou konpran ki annan dan Konstitisyon, nou konpran kwa ki i prezerve, kwa ki i donnen, kwa ki i garanti, pli pres dan fitir, nou kapab vwar ki Konstitisyon i ganny demande pour sanze. Akoz i annan sitan bokou keksoz ki, konmela, nou vwar nou bezwen pyeste pour nou kapab adapte avek bann norm, bann nouvo norm enternasyonal. Akoz Sesel, nou annan plizyer konvansyon nou'n sinyen, e ensidswit. E mon krwar i en prosedir normal, mon krwar konman dimoun i pli konpran Konstitisyon, i pou pli annan en lapel pour met li azour. Mon antyerman dakor avek tou sa ki'n ganny dir. Me selman i annan en danze letan ou senplifye keksoz ki parfwa ou pa dir tou sa ki annan dan sa bann provizyon. E dimoun i pran li dan en narrow, en pti meaning ki narrow, ki petet i pa rezoud son problenm. I bezwen al fer ankor en pti pe plis resers. E kanmenm sa i neseser, i neseser ki ou kapab donn dimoun en keksoz ki senp, ki i pa bezwen al aprann lalwa pour li kapab enterpret Konstitisyon. Me lot problenm avek sa se access. Akoz ou kapab senplifye, fer kantite leaflet, fer kantite lezot keksoz, si dimoun pa pe gannyen, i pa pe ariv kot zot, i useless. Akoz bokou fwa, nou fason ki nou distribye lenformasyon, petet mon dir dan nasyon, me konbyen dimoun ki aste en Nasyon toulezour? Konbyen dimoun ki annan internet pour li sey al, sey rode? E prezan si i egziste, mon pa tro konnen mwan menm, si i egziste, si ou pou al lo internet, tap Konstitisyon Sesel, si ou pou ganny li. Oubyen si ou pou ganny li, pou ganny li son versyon ofisyel, ou pa pou ganny sa bann ki'n senplifye kot i senp pour tou dimoun. Donk, letan nou mazin tou sa la, nou bezwen mazinen osi konman ou ariv kot maksimonm dimoun ki posib. So, sa i osi vreman enportan. E zisteman, savedir, zot krwar i napa ase progranm petet ki pou fer, ki pou edik dimoun lo Konstitisyon. Parey nou konnen tou le lannen, avan, en pti pe de trwa zour avan, ouswa le 18 Zen, nou tann nonm Konstitisyon, nou war progranm lo Konstitisyon. Apre, apar sa, nou pa tann ankor. Apre sa, nou esper lannen prosenn apre pour nou tann ankor. Petet, ki ou panse lo la, Msye Bell? Si dimoun pe viv byen avek li, pa bezwen relev li toulezour. Se ler i annan en problenm ki zot sote pour dir, la ou'n tas mon zafer Konstitisyon. Ler i pas bann zafer ankour kot i annan zafer konstitisyonnel, e ki Lakour i raporte, i ganny raporte lo SBC. Dimoun i konnen i annan en pwen konstitisyonnel ki'n ganny touse e ki'n ganny determinen en fason oubyen lot fason. Me sa ki enteresan, se ki ler nou ti fer Konstitisyon, lide an tet, se ti fer en dokiman, comment dirais-je, en dokiman, wi, en dokiman ki sakre e en dokiman ki i bouze. I pa en dokiman ki ou'n met dan ros, pa pou bouze. Lide, se ti dir, nou fer en Konstitisyon ki pou last lontan. E nou fer 27 an. Lide, se ti dir, sa Konstitisyon, li, ou kapab modifye li, me ou pa bezwen sanz li an antye. Nou'n sanz premye Konstitisyon, dezyenm Konstitisyon, si annan trwazyenm, nou dir, ekoute, i annan keksoz ladan, fodre nou adapte. Lepep pe evolye. Ozordi, dimoun i lir liv lo, konman i apel sa, lo telefonn. Anfen, lafer ki pe montre ou, se ki ou pep pe evolye, ou Konstitisyon, i fodre i evolye ansanm. Donk, i annan de trwa sanzman ki fodre fer. Bann minor change, me ou pa pe sanz son striktir menm. Akoz sa Konstitisyon i montre ki kapab, nou'n war pase ki i annan en Lasanble Nasyonal d'un kote, Prezidan dan lot parti. Nou'n arive la, keksoz pe montre ki ou kapab viv ansanm, ou kapab toulede egziste. Akoz sa Konstitisyon i fleksib dan serten fason, e ou kapab aziste li osi pour vwar ki i fer keksoz dan lentere nasyonal. Pa dan lentere en parti ou lot parti, me dan lentere nasyonal. Si i bon pour lanasyon, i bon. I vre, i annan serten tantasyon. E sa tantasyon pou war li toultan. Politisyen, ler i met lanmen ladan, ler ou annan mazorite pou met lanmen ladan, i kapab sanz li en fason ou en lot. Me selman, bann politisyen responsab, i konnen sa. Nou pa pou tro touse, akoz si nou al tro lwen, i pou backfire. E tou sa, nou bezwen aksepte ki i pa dan zis Sesel ki ariv sa, dan lemonn antye. Sa ki vedir, se ki letan nou pe apresye Konstitisyon Sesel, nou bezwen osi mazinen ki'n pase dan tel pei, tel pei, tel pei, an fonksyon sa Konstitisyon, pour vwar ki ler ou al tro lwen, i backfire, parski lepep ki deside apre. E lepep pa oule ou pran tro bokou son liberte, ou zwe avek. Vwala. Petet ou'n reponn en lot mon kestyon ki mon ti pe al demande, i annan dimoun ki pe dir ki apre 27 an, Konstitisyon in fini vye akoz nou pa fer lot. Petet ki zot lopinyon lo la, Msye Bell, mon krwar in fini dir son lopinyon lo la. Konstitisyon i pa vye li, akoz nou process, konman i nou anvi viv, ki nou anvi vwar dan lavenir, i reste sanmenm sa baz nou Konstitisyon. I annan serten pti keksoz ki petet avek revolisyon dan bann lezot keksoz parey teknolozi, parey nou fason fer keksoz, ki parfwa, kekfwa i demande ou annan en pti laranzman. Me labaz Konstitisyon i reste parey. Pour tou bann drwa ki en imen i annan, i pou bezwen kontinyen annan son drwa. Petet nou ava deside azout bann lezot drwa, parey i annan lezot pei ki'n azout bann lezot drwa, parey nou konpran Sid Afrik in azout bann drwa omoseksyel, etsetera. Mon pa konnen konman pep Seselwa pou pran sa, me selman ou pe montre ki anmezir lemonn i evolye, i annan serten lezot keksoz ki antre. Me i pa neseserman ki nou bezwen refer Konstitisyon dan li menm. Akoz apre osi, menm bann lezot lenstitisyon ki'n ganny met an plas par bann lezot lenstitisyon ki Konstitisyon in met la, zot kontinyen fonksyonnen. E zot pou kontinyen fonksyon parey. Mon pa pe vwar gran sanzman disi a kanmenm 50 an de sela. So, mon pa krwar ki Konstitisyon i vye. Lanmerik, Konstitisyon i annan kantite lannen, mon krwar pour plis ki 200 an, avek de trwa amannman. E pa tro bokou amannman. E i ankor pe fonksyonnen. Alor, mon pa vwar gran diferans avek nou Konstitisyon apre 27 an. Msye Adam, petet konman en zenn, mannyer ou vwar sa? Mon pa vwar li, akoz nou dir 27 an, nou krwar en kantite laz i vye. Apre osi, mon kontan sa prensip kot si en keksoz pa'n kase, ou pa sey aranze. Si annan landrwa pour fer maintenance, ou fer maintenance. So, mon krwar i en sitiasyon kot si Konstitisyon i bezwen ganny sanze, ou pou tann li partou. Partou ou pou tande dimoun pe dir koumsa, be la i annan en problenm avek, nou bezwen sanze. So, parey Madanm Nicole Geraldine dir, son pep, pep en nasyon ki pou konpran, ki pou fer en sanzman dan son Konstitisyon si bezwen. Sa i baze lo plizyer fakter, fakter enteryer isi, fakter enternasyonal. E parey mon dir, otan ki nou pa pe ganny en outcry ki pe dir koumsa zot be i annan en problenm la pour sanze avek sa Konstitisyon, mon krwar vedir i pe mars ase oke. Wi, se petet en sanzman rezim. Problenm ki vini parfwa, annan dimoun i rezonn an term sanzman rezim. E ler ou le sanzman rezim, oubyen sanz Konstitisyon. Me eski nou bezwen sa, nou? Parski nou'n pas dan Premye Repiblik. Premye Repiblik ti en rezim semi-prezidansyel parey Lafrans. Ti annan en prezidan, e tou manm Lasanble, minis ti ganny pran dan dimoun ki'n ganny eli dan Lasanble. E ti mars koumsa. Minis i al dan Lasanble, i al koze parey tou lezot manm Lasanble. Apre, dezyenm ti en one party state. Trwazyenm, ti annan en moman ti napa Konstitisyon. Ant 77 avek 79, ti napa Konstitisyon dan Sesel. Konstitisyon ti konmans an 79 pour al ziska 93. Apre 93, ki ti arive, se ki i vin en rezim prezidansyel, parey Lameriken. Manm Lasanble i separe, dimoun ki prezidan li i swazir, i ganny eli separeman, e i swazir son dimoun ki vin dan Lasanble, ki vin sa, me i pas dan Lasanble pour ganny lenvestitir Lasanble. Sa i en lot sistenm ankor. Wi. Donk, nou'n pase dan trwa sistenm, nou. Trwa tip rezim. Eski nou bezwen en katriyenm? I annan en katriyenm rezim ki parfwa i tantan, i dir ou parey Langleter. Be nou ti ladan, nou, dan sa premye. Selman laba ti napa en prezidan, ti annan en monark an Angleter, wi. Se en pe sa. E mon krwar osi, i sa pwen ki mon'n fek leve taler, ki pa bliye ki nou annan deza, mon krwar nou annan 13, 11, 12, mon pa rapel egzakteman ki kantite amannman ki'n fer e Konstitisyon depi. E E ou a vwar ki sak amannman, i annan sirtou amannman ase fondamantal ki ti ganny fer sirtou an 96, ti annan plizyer, ziska 99. Entrodiksyon vis prezidan, par egzanp, sanzman kalkil pour representation, proportional representation dan Lasanble Nasyonal. Sa bann keksoz koumsa in ganny fer pandan ki ti annan mazorite SPPF alepok. Donk, i annan sanzman ki'n ganny fer, i annan plizyer sanzman ki'n ganny fer. Me pour mwan, sa kestyon ozordi pour adapte li, pour met li azour, se sirtou si nou konsantre lo sa posibilite fer lalwa ki met en pti pe plis klarte dan serten enstitisyon. E mon pe koz sa ki pour mwan, par egzanp. Lenstitisyon Ombudsman, i kree anba Konstitisyon, i annan en schedule, Schedule 5, ki donn son blueprint, me ladan i prevwar ki i a kapab annan en lalwa Ombudsman ki ava permet en kantite lot keksoz, ki ti ava permet en kantite keksoz kot i pa kler. E nou ti ava fer sa, apre i pli fasil pour sanz sa lalwa demen. Donk pour mwan, se plis en konsantrasyon lo, it's a blueprint, i en blueprint ki marse, i annan 27 an ki marse, nou pa'n vwar okenn nesesite fer gran sanzman ladan. Wi, nou kapab fer sanzman si nou santi bezwen en pe maintenance, mon kontan sa lekspresyon. Me fondamantalman sanz li, pourkwa? Hormis ki nou sanz rezim, nou pa pe al dan sa direksyon, nou pa pe reflesir ladan. Pourkwa sanz li zis pour plezir sanze? Petet pour terminen, ki, what is the way forward? Petet pour fer ki nou sitwayen, espesyalman bann zenn, Msye Adam, i vin ofe avek zot bann drwa ki Konstitisyon i garanti. Mon krwar pour senplifye li, i en letap, en premye letap, me anmenmtan, mon krwar ler nou pe senplifye li, i bezwen touzour refer lo son enn gro, son enn orizinal, konmsi, zis pour parey Ziz Dodin in dir, konman pour pa perdi the essence of sa ki ti pe esey ganny dir. Apre, en keksoz ki mwan mon ti a kontan i ganny, me ou kapab dir, i ganny soulinyen, ler nou pe koz Konstitisyon, la dan sa bann moman ki nou ete, depi en pe letan pase, ou kapab dir, touzour dimoun i mazin mon bann drwa. Mon krwar ti a bon si, sirtou pour nou bann zenn ki pe vini, ler nou koz Konstitisyon, nou fer sir nou mazin responsabilite osi tou. Nou responsab pour nou gard nou pei zoli, responsab pour nou gard nou lanvironnman, responsab dimoun, nou kin, nou responsab bann dimoun ki nou viv avek, pour fer sir ki nou pa anmenn dimal pour zot, ensidswit. Mon krwar responsabilite i sipoze as big as the rights ki ganny soulinyen dan Konstitisyon. Fason pour al devan, se ki nou bezwen met toultan an tet ki Konstitisyon i la pour regle enteraksyon ant sitwayen, apre ant sitwayen avek Leta, avek bann lezot enstitisyon. Me bokou de fwa, sa ki dan lenstitisyon, oubyen Leta, parey nou dir, gouvernman, e sa bann dimoun, oubyen Lasanble, byensir, bann ki annan sa lavwa pour koze, pour dir annou sanz Konstitisyon, en bout isi, en bout laba, pour suit purpose, petet politik, etsetera. Me sitwayen li menm ki ater, ki pli ganny afekte, pa pe ganny sa lavwa. Zot pa pe ganny tande si i annan keksoz ki zot anvi sanze. Alor, petet sa i en fason nou devret gete pour sey vwar koman ou kapab pran plis sa ki bann sitwayen ordiner li menm i pe krwar. Parey nou pe dir, si petet zot pa pe ganny ase akse pour zot konpran sa bann keksoz ki dan Konstitisyon. Me still, Konstitisyon i afekte zot, Konstitisyon i afekte zot plis ki tou lezot. E zot menm, konmsi nou menm, konman sitwayen, nou ki devret pe anmenn sa momentum pour gete si i annan okenn keksoz ki bezwen sanze. Ziska la, nou pa ankor tann gran zafer. E mon pa pe dir si akoz napa gran zafer ki napa okenn mouvman pour sanz keksoz. Me selman, si lavwa bann dimoun ordiner pa ganny tande, then ou konstitisyon osi i pou en pti pe dorman. Madanm Joadi. Ben, se par ledikasyon, par ledikasyon. Mon krwar deza dan lekol, en lot lanfaz i devret ganny met lo drwa sivik, lo leson sivizm dan lekol, ki tou dimoun i konpran ki konstitisyon i pa zis en liv, i en liv ki ed pour sa ki kekfwa i non-krwayan, lezot i kapab servi Labib, me konstitisyon i ava ed pour transmet valer avek lezot ki pa neseserman annan en larelizyon ki zot pe swiv ou nou larelizyon ki mazorite nou i annan, mon pa konnen. I ava permet pour annan sa kote sivizm. E sa ki enportan, e mon krwar sa i reponn en pti pe la kestyon Ziz Dodin, se trouv fason pour ranfors nou sosyete sivil, parski nou sosyete sivil ki pou zwe sa rol pour ed sa bann dimoun ki annan problenm, ki vreman vwar zot devan lenposibilite pour fer keksoz ek zot problenm, pour al pli lwen avek. Se sosyete sivil, bon, mon kontan dir mon biro i kapab fer keksoz, me annou met mwan de kote pour le moman, mon krwar sosyete sivil i labaz, i labaz sa ledikasyon zanfan, sa ledikasyon sansibilite lanvironnman, savoir vivre entre nous. Tou sa la, i ava vin plis par sosyete sivil ki gouvernman. Ou pa pou demann gouvernman pour fer sa pour nou. Me se sosyete sivil. Donk, vreman met, regard kwa ki nou kapab fer pour ranfors nou sosyete sivil, pour li zwe sa rol pour nou. Bon, mon panse ki sa ki madanm in dir i toutafe vre. Me selman gouvernman i merit en fasilitater. Gouvernman i merit en fasilitater parski sa ki enportan ozordi, ler mon regard bann zenn, mon ti zenn, ler mon ti fek konmanse, mon ti annan 21 an, mon ti dan Lasanble Nasyonal. Ler mon regard bann zenn ozordi, mon krwar in ariv en staz kot nou merit valoriz travay, donn plis valer travay, travay byen fe. Donn training. Nou merit fer tou fason pour donn sa bann zenn training. En mannyer ki zot ganny en vokasyon oubyen en profesyon, skilled profession. En mannyer ki ler zot skilled, zot ki la. Ou pa bezwen al rod deor pour anmenn la. Akoz i annan dimoun ki annan sa volonte pour travay, i konnen son louvraz pour byen fer, e i konnen i ganny skilled. E i ganny son lapey ki al avek. Mon krwar si nou fer sa, mon pa konnen ki mannyer ou met sa dan en konstitisyon. Mon krwar sa ou met li pa neseserman dan en konstitisyon, me dan pratik. Otomatikman, dimoun, bann pli zenn pou pli adere avek sa keksoz, konman en nasyon, e zot pou war ki bann lenstitisyon pe pran zot ka an men, e zot pou santi zot byen, e zot osi bezwen kontribye. E se sa, kot i annan en kontribisyon par bann zenn dimoun, akoz zot konnen i annan en rannman dan sa ki zot pe fer, e si nou al koumsa, tou keksoz pou oke, nou pa pou bezwen sanz okenn konstitisyon, nou bezwen zis adapte li avek volonte e avek dezir, aspirasyon bann zenn. E mon krwar si koumsa, tou keksoz i ava oke. Byensir, i pa pou parfe, me i pou oke. Mersi Msye Bell, Madanm Girardi, Ziz Dodin e Msye Adam pour zot partisipasyon dan nou progranm ozordi. Ebyen, se la osi ke nou termin nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv. Randevou semenn prosenn pour lot progranm.